So ina dhiaidh, behind him, ina diaidh, behind her. Okay. So I'm going to do is read through everything and I'll let you guys take a shot at it. Okay? So back to the top. D'éirigh an dochtúir agus d'oscail sé an doras. Tá a lán othar ag feitheamh liom amuigh. Imigh leat anois. Níor chorraigh Colm. Cuirfidh mé geall leat go dtosóidh mé inniu ar mo shlí bheatha a bhaint amach dom féin agus go n-éireoidh liom maireachtáil ar mo thuarastal leathbhliana. Mura n-éiríonn liom, tiocfaidh mé ar ais chugat agus tabharfaidh mé €50,000 duit le tabhairt d'eagraíocht charthanachta ar bith a roghnóidh tú féin. Ach, má éiríonn liom, beidh ortsa mo lámh a chroitheadh agus pardún a ghabháil liom. Cad deir tú? Tháinig meangadh searbh ar bhéal an dochtúra. Tá tú saibhir agus tá cairde rachmasacha agat, is dócha. Táim cinnte go mbeadh siadsan toilteanach tú a fhostú go ceann sé mhí. Tháinig faghairt i súile Choilm. Geallaimse nach mbainfidh mé aon bhuntáiste as mo chuid saibhris ná as mo chuid cairde. Tógfaidh mé €200 as mo chuid airgid féin mar chúnamh dom i dtús báire, sin an méid. Ní bhainfidh mé úsáid ar bith eile as mo chuid airgid ach amháin, b'fhéidir, i gcás éigeandála. Ach fiú sa chás sin, ní bhainfidh mé aon sochar pearsanta as. Má aithnítear mé i bpost, fágfaidh mé an post sin láithreach. D'fhéadfainn a lán maitheasa a dhéanamh le €50,000, arsa an dochtúir. An bhfuil tú i ndáiríre? Táim lándáiríre faoin ngeall seo, a dhearbhaigh Colm. Agus beidh an bua agam, bí cinnte de sin. Feicfimid, a dúirt an dochtúir. Shín sé méar i dtreo an dorais. Imigh leat anois. Thug Colm féachaint iata air, d'fhág an seomra agus dhún an doras de phlab ina dhiaidh. Okay, so I'm gonna go read it around once. you want to start us off, Catherine? D'éirigh? D'éirigh an dochtúir agus d'oscail sé an doras. Tá a lán othar ag feitheamh liom amuigh. Imigh leat anois. Níor chorraigh Colm. Okay, um, how about Bart? Wait, a wait, no. Actually, why don't, you know, we'll do it. How about Garth, you want to do it? Cuirfidh mé geall leat go dtosóidh. Go dtosóidh mé. Tosóidh mé inniu ar mo shlí. Beatha a bhaint amach dom féin agus go n-éireoidh liom maireachtáil ar mo thuarastal. Tuarastal. Tuarastal leathbhliana. Okay, and Matthew? Uh, let's see. Mura n-éirí. Mura n-éiríonn liom. Ní éiríonn liom. Tiocfaidh mé. Tiocfaidh mé arís chugat agus tabhair. Tabharfaidh mé. Tabharfaidh mé €50,000 duit le tabhairt D'eagraíocht. D'eagraíocht carthanachta ar bith a roghnóidh tú féin. Roghnóidh tú féin. Okay. Tú féin. Pauline, number 7. Ach má éiríonn liom, beidh ortsa mo lámh a chroitheadh. A chroitheadh. A chroitheadh agus pardún a A ghabháil liom. Gabháil liom. Um, you got an easy one now. There you go. Number 2. Tháinig tháinig méar searbh ar bhéal an dochtúra. Meangadh. Everybody? For J. Or Bob, number 10. Huh? Number 10. Oh. Tá tú saibhir agus tá cairde rachmasacha agat, is dócha. Táim cinnte go go mbeidh. Go mbeadh. Go mbeadh siadsan Toilteanach. Toilteanach tú a chosta. Tú a fhostú. Fhostú go ceann sé mhí. Sé mhí. Sé mhí. Tháinig fear i súil Choilm. Súile Choilm. Geallaimse. Geallaimse. Geallaimse nach mbeidh. Nach mbainfidh mé. Mbainfidh mé aon bhuntáiste as mo chuid saibhris ná as mo chuid cairde. Tógfaidh mé 200. €200 as mo chuid airgid féin mar chúnamh dom. dom is tús báire, sin an méid. Bhainfidh mé. Bhainfidh mé úsáid ar bith eile as mo chuid Airgid. airgid ach amháin. Ach amháin. Amháin. B'fhéidir. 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 I gcás Éigeandála. Éigeandála. That what éigeandála is. Of emergency. Emergency. Caoimhín. Ach fiú sa chás sin ní bhainfidh mé an sochar pearsanta as. Aon sochar pearsanta. Aon sochar pearsanta as. Garth. Má ainnítear mé i bpost faighidh Fágfaidh mé. Fágfaidh mé an post sin láithreach. Yeah. Dating is the first word. What is it? Dating. Dating a lán maitheasa A dhéanamh. A dhéanamh le 50,000. Oh, you got it. euro arsa arsa an dochtúir. An bhfuil tú i ndáiríre? I ndáiríre. I ndáiríre. Tam Ladera. Lándáiríre. Lándáiríre. Faoin ngeall seo. Faoin ngeall seo. An. A dhearbhaigh. Agus bhí an bua agam bí cinnte de sin. Bí cinnte de sin. Bob? Feicfimid, a dúirt an dochtúir, dochtúir. Sheinn sé méar i dtreo an dorais. Do I get to do two since that's a really easy one? Sure. Imigh leat anois. Thug Colm beannacht. Féachaint. Féachaint. Beata air. D'fhág an seomra agus dún an doras de láimh ina dhiaidh. Okay, so let's do a few words here that are. Um, okay, um, so let's see. Okay, first of all, my, my way of life, my living, mo shlí bheatha. In sentence 5, mo shlí bheatha. And then the same sentence, a bhaint amach. And then to live, maireachtáil. And my salary, mo thuarastal. The next one down, I will come back. Tiocfaidh mé ar ais. And then I will I will give you 50,000 euro. You never know when you're going to need that sentence, right? Tabharfaidh mé, tabharfaidh mé €50,000 duit. And to give le tabhairt. And to a charitable organization, D'eagraíocht charthanachta. And you will choose Roghnóidh tú. Roghnóidh tú. Okay. What number was Roghnóidh tú? 6. Down to 7. My shake my hand. Mo lámh a chroitheadh. And get pardon, beg pardon of me. Pardún a ghabháil liom. Gala? Is it Gala? Gabháil. Gabháil. Okay. And wealthy friends, Cairde rachmasacha. And willing is toilteanach in number 11. Toilteanach. And flash, faghairt. Okay. And then let's go down to 15. In case of emergency, i gcás éigeandála. I gcás éigeandála. Okay. And then 17, if they recognize me, má aithnítear mé. Má aithnítear mé. And next one down, I could do, or I could, dating. Dating. Okay. And to do, a dhéanamh. A dhéanamh. Okay. 50,000 euro again, €50,000. Euro. Okay, and are you serious? An bhfuil tú i ndáiríre. An bhfuil tú i ndáiríre. And I'm fully serious. Táim lándáiríre. Táim lándáiríre. We will see. Feicfimid. Feicfimid. Good expression to know. Okay. And a wild look. Féachaint fhiata. Féachaint fhiata.